מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פופצן שורות דף ס"ז עמוד א'. תנו רבנן. אונז האבן דאך געהאט דערמאנט עטליכע פעלער אין די משנה וואס איך האב דא א פראבלעם מיט די עבדי צאן ברזל. דאס הייסט אזוי, א פרוי, זי איז א בת ישראל, זי מעג נישט עסן תרומה. זי האט חתונה צו א כהן, יא, יעצט מעגסטו עסן תרומה. נישט נאר דו מעגסט עסן תרומה, דיינע עבדים מעגן אויכעט עסן תרומה. יעצט מיר ווייסן ס'איז דא צוויי סארטן עבדים. ס'איז דא עבדי מלוג, ס'איז דא עבדי צאן ברזל. עבדי מלוג מיינט ס'באלאנגט צו זי. און ביי זיי איז זייער פשוט, איך קוק, די באלעבאסטע די פרוי זי מעג עסן, דעמאלטס מעג די עבד אויכעט עסן. אז זי מעג נישט עסן, איז אוודאי איר עבדים קענען אויך נישט עסן קיין תרומה. ביי עבדי צאן ברזל, ווילאנג זיי באלאנגען צו א כהן, איז אוודאי קענען זיי עסן תרומה. דאס הייסט, סיי דער מאן דער כהן ער לעבט, סיי ס'איז דא יורשים וואס זענען כהנים, איז אוודאי דער עבד קען ווייטער עסן תרומה. די שאלה איז נאר, ווען לאמיר זאגן ס'איז נישט דא קיין יורשים, למעשה די פרוי איז אבער טראגעדיג, ס'גייט דא ארויסקומען א יורש באלד. איז דאס א מעלה? העלפט דאס פאר'ן עבד? אדער זאג איך ניין, דערווייל האב איך דא א עובר, דערווייל קענסטו נישט עסן קיין תרומה. אדער נאך מער אפילו, לאמיר זאגן ס'איז יא די יורשים, נאר גראדע די פרוי זי ווארט אויף א קינד, דאס הייסט די עובר איז אויך א חלק פון די יורשים, מאכט ער מיר יעצט קאלע צו מאכט ער מיר נישט קאלע? און אויף דעם האבן מיר שוין געלערנט אין די משנה, שיטת רבי יוסי איז, אז דו עבד, איך ווייס דו ביסט טאקע צאן ברזל, און איך ווייס לאמיר זאגן דו באלאנגסט יעצט צו די קינדער וואס זיי זענען אלעס כהנים, און פאר דעם וואלסטו געזאגט יא, אוודאי קען ער עסן תרומה. זאגט ער ניין ניין ניין, אויב ס'איז דא דא א עובר וואס האט א חלק אין דעם עבד, די עובר מאכט מיר א פראבלעם, סיי צו איך קוק אן די עובר ווי א ישראל, און פאר דעם קען ער דאך נישט מאכיל זיין פון יענעם תרומה, אדער סיי ווייל איך קוק אים אן ווי ער נאכנישט געבוירן איז ער נישט בכח צו גיין מאכיל זיין תרומה. דאס האבן מיר שוין דערמאנט אין די פריערדיגע גמרא. אבער על כל פנים, א עובר מאכט מיר א פראבלעם. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא, לאמיר דיר ברענגען דריי פעלער, און לאמיר דאס אלעס מסביר זיין בשיטת רבי יוסי. ווי די ברייתא זאגט אונז אזוי. הניח בנים, א פרוי, א בת ישראל, זי האט חתונה געהאט צו א כהן. זיי האבן געהאט קינדער צוזאמען. מיר ווייסן דאך די מינוט וואס זי האבן וואס זי האט קינדער פונעם כהן, זי בלייבט א אשת כהן, זי מעג עסן תרומה לעולם ועד. זיי האבן געהאט קינדער צוזאמען. יעצט, זי איז נישט טראגעדיג, so די עבדי צאן ברזל פאלט דאך צו די קינדער, און אויב אזוי איז נישט דא קיין שום שאלה נישט, אלו ואלו אוכלים, סיי אירע עבדים די עבדי מלוג, סיי זיינע עבדים די עבדי צאן ברזל, יעדער איינער קען עסן תרומה. די עבדי מלוג קענען עסן, ווייל זי, די באלעבאסטע, זי מעג עסן, איז אוודאי קענען זיי עסן. עבדי צאן ברזל קענען עסן, ווייל זיי באלאנגען יעצט צו די קינדער. די עבדים באלאנגען ווייטער צו כהנים, איז אוודאי קענען זיי עסן תרומה. לאמיר גיין צו נאך א פאל. הניחה מעוברת, וואס איז נישט געווען דא קיין קינדער, נאר וואס זי ווארט אויף א קינד. אין אזא פאל לאמיר מאכן דעם חשבון, זי אליינס מעג זי עסן תרומה? דערווייל נישט. דערווייל האט זי נאכנישט געהאט קיין קינדער צוזאמען מיטן כהן, דערווייל מעג זי נישט עסן תרומה. און פארדעם, אלו ואלו אין אוכלים, זי קען נישט עסן קיין תרומה, ווייל זי האט נאכנישט געהאט קיין קינדער פונעם כהן, יא, די קינד וועט ווערן געבוירן דעמאלטס, אבער די מינוט קען זי נישט. די עבדי צאן ברזל באלאנגט דא צו א עובר, איז ווייטער קען ער נישט עסן קיין תרומה. א דריטע פאל, הניח בנים והניחה מעוברת, וואס איז, לאמיר זאגן די פרוי זי האט חתונה געהאט צום כהן, קינדער האבן זיי געהאט, so זי איז מסודר, די שאלה איז וואס מיטן עבד? און אויף דעם זאגט מיר די משנה, זאגט מיר די ברייתא, הניח בנים והניחה מעוברת, עבדי מלוג אוכלים כדרך שהיא אוכלת, אוודאי די עבדי מלוג, אז זי קען עסן, קענען זיי אויכעט עסן. עבדי צאן ברזל לא יאכלו, זיי קענען נישט עסן, מפני חלקו של עובר, וויבאלד למעשה א חלק פון דעם עבד באלאנגט צו דער עובר, שהעובר פוסל ואינו מאכיל דברי רבי יוסי. זאגט מיר דאך רבי יוסי דעם כלל וואס מען האט שוין געלערנט עטליכע מאל, די מינוט וואס די עבד דו באלאנגסט צו א עובר, אויב אזוי די עובר מאכט א פראבלעם. און אויב אזוי זאלסטו וויסן די עבדי צאן ברזל דערווייל קענסט נישט עסן קיין תרומה ביז דאס קינד ווערט געבוירן. אין אנדערע ווערטער, לאמיר זיך פארלייגן אויפן לעצטן פאל. אין אנדערע ווערטער די לעצטע פאל שיטת רבי יוסי איז, איך האב דא אמאל א פאל וואס די פרוי זי אליינס מעג עסן ווייל ס'איז דא קינדער. נאך אלס זאלסטו וויסן די צאן ברזל עבד ער קען נישט עסן קיין תרומה ווייל ער באלאנגט צו א עובר. די מינוט וואס א עובר האט עפעס א שייכות אויף דיך, זאלסטו וויסן די מינוט קענסט נישט עסן קיין תרומה. יעצט, לאמיר א מינוט אנקוקן די פרוי פארוואס מעג זי עסן תרומה? האט מען דאך מסביר געווען, היות זי האט קינדער צוזאמען מיטן כהן, קען זי עסן תרומה, אז זי קען עסן תרומה, קענען אירע עבדים אויכעט עסן תרומה. יעצט אונז האבן קיינמאל נישט געמאכט קיין חילוק וואס פאר סארט קינדער האט זי געהאט צוזאמען מיטן כהן, האט זי געהאט יונגעלעך, האט זי געהאט מיידלעך, שפילט נישט קיין ראלע, די מינוט וואס זי האט זרע צוזאמען מיטן כהן, קען זי עסן תרומה, אירע עבדים קענען עסן תרומה, נאר היות זי איז טראגעדיג, די פאקט וואס איז דא דא עיבור, מאכט דאס א פראבלעם שפעטער פאר די עבדי צאן ברזל, און זיי קענען נישט עסן קיין תרומה, און פאר דעם רבי יוסי מאכט מען בכלל נישט קיין חילוק וועלכע סארט קינדער זיי צוזאמען האבן געהאט. ברענגט די גמרא יעצט נאך א שיטה, רבי ישמעאל בר רבי יוסי אומר, און גראדע זאגט ער דאס משום אביו, דאס הייסט רבי ישמעאל רעדט דא בשם זיין טאטן רבי יוסי, און ער זאגט ניין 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 ס'איז דא דא א חילוק, און ער זאגט אזוי, הבת מאכלת, הבן אינו מאכיל. וואס מ'האט דא פריער געזאגט זאלסטו וויסן, ס'ווענדט זיך א מינוט וועלכע קינד האט דא געהאט די אשת די בת ישראל צוזאמען מיטן כהן, אויב האבן זיי געהאט א טאכטער, דעמאלס דאס העלפט אז די עבד זאל קענען עסן תרומה, אויב האבן זיי געהאט א זון צוזאמען, נא, דעמאלס טויגט נישט. און מ'וועט שפעטער מסביר זיין וואס די שיטה איז, לאמיר דאס אוועק לייגן פאר דערווייל. לאמיר ברענגען דא א דריטע שיטה, רבי שמעון יוחאי אומר, ער זאגט אויכעט מ'דארף דא גיין מחלק זיין וועלכע סארט קינדער האבן זיי דא געהאט, און אויף דעם זאגט ער אזוי, זכרים יאכלו, זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען די בת ישראל, זי האט חתונה געהאט מיטן כהן, און זיי האבן געהאט זכרים, אפילו נאר איין זון האבן זיי געהאט, זאלסטו וויסן, העלפט דאס פאר די עבדי צאן ברזל, און אפילו טאקע די פרוי איז טראגעדיג, זאלסטו וויסן עבדי צאן ברזל קען עסן תרומה. ווי מיר באלד זעהן אבער ניין, אויב ס'איז געווען דא א טאכטער, דעמאלס זאלסטו וויסן העלפט עס גארנישט, די עיבור מאכט מיר יעצט קאלע פאר די עבדי צאן ברזל. און לאמיר אביסל בעסער צונעמען די שיטה ווי רש"י איז דאס מסביר. זאגט רש"י אזוי. ווען איך זאל דא האבן א פרוי זי איז א בת ישראל, זי האט חתונה געהאט צו א כהן, צוזאמען האבן זיי געהאט א זון, יעצט די פרוי אליין זי איז אינגאנצן מסודר, זי קען עסן תרומה ווייל זי האט דאך זרע, אבער זי איז מסודר, אירע עבדים קענען אויכעט עסן. די עבדי צאן ברזל, דארט האב איך שוין א שטיקל פראבלעם. די עבדי צאן ברזל באלאנגט דאך צו די זון וואס לעבט, חוץ דעם באלאנגט אויך צו די עיבור וואס גייט דא קומען, און מיר ווייסן דאך אז די עיבור מאכט פראבלעמען. אויף דעם זאגט רבי שמעון יוחאי ניין, זאלסטו וויסן, אז די לעבעדיגע קינד איז א זון, דעמאלס די baby וואס גייט דא קומען, די עיבור דאס מאכט מיר בכלל נישט קיין פראבלעם. און ער איז מסביר אזוי, וואס האסטו מורא? אז די עבדי צאן ברזל באלאנגט יעצט צו צוויי מענטשן, ס'באלאנגט צום קינד וואס לעבט די זון, plus אויך צו די עיבור וואס גייט דא קומען, און די עיבור מאכט מיר א פראבלעם. זאגט ער לאמיר מינוט אויסחשבונען ווער איז די עיבור. אויב די עיבור איז טאקע א זכר, האסטו טאקע א פראבלעם, ווייל די עיבור האט יעצט א שטיקל בעלות אויף דעם עבד, און אויב אזוי קומט אויס א עיבור מאכט מער א פראבלעם פאר א מענטש אז דורך דעם קען מען נישט עסן קיין תרומה. אמת. וואס איז אבער אויב די עיבור איז א מיידל, אז ס'איז א נקבה, קומט אויס אז די נקבה האט בכלל נישט קיין חלק אין די ירושה, קומט דאך אויס אז די נקבה האט בכלל נישט קיין בעלות אין דעם עבד. און אויב אזוי אפילו איז זי טאקע טראגעדיג, זאגט דער עבדי צאן ברזל, וואס האב איך דא איינגעלייגט מיט דעם עיבור דא? ס'איז א מיידל, אז ס'איז א מיידל, זי באקומט נישט קיין ירושה, נאר די יונגעלעך באקומען די ירושה. אחוץ אז ס'נישט דא קיין יונגעלעך בכלל, דעמאלטס באקומט א טאכטער ירושה, אבער אז ס'איז דא יונגעלעך, באקומט זי דאך בכלל נישט קיין ירושה. און אויב אזוי זאגט ער אזוי, אין א פאל וואס איך האב דא א זון, און יעצט זי איז טראגעדיג, זאג איך דיר קוק אהער, איך ווייס איך האב דא טאקע א עיבור, נאר באמת איז דא דא א fifty fifty chance, קען זיין דאס איז א נקבה און אויב ס'איז א נקבה קען איך אינגאנצן איגנארירן די עיבור. און אפילו עסטו מיר זאגן ניין ס'איז א זכר, איז דאך דא א 50% chance ס'איז א זכר. זאגט ער זאלסטו וויסן אבער ס'דא דא ווייטער א שטיקל א חשש אז ס'קען זיין אז די עיבור גייט שטארבן, און אויב די עיבור גייט שטארבן שטיי איך ווייטער מיט די ווייניגער פראצענטן אז די עיבור זאל מיר זיין א פראבלעם. און פאר דעם זאגט רבי שמעון בן יוחאי זאלסטו וויסן, אין אזא סארט פאל קען איך איגנארירן דעם גאנצן עיבור, היות די גאנצע איז א שטיקל א חשש וואס איז א מיעוט חשש, אויב אזוי קענסטו עס איגנארירן, און פאר דעם זאלסטו וויסן די עבדי צאן ברזל, געזונטהייט קען ער גיין עסן תרומה. מה שאין כן טאמער ס'איז כולן נקבות, לאמיר זאגן אז דער עבד, ער באלאנגט טאקע צו זיין האר וואס איז יעצט געשטארבן, נאר וואס דער האר האט איבערגעלאזט מיידלעך, קומט דאך אויס ווי היות ס'איז נאר דא מיידלעך, ווער האט יעצט זוכה געווען דעם עבד? די טאכטער וואס לעבט. אבער איין מינוט ס'איז דא א עיבור אויכעט. יעצט האב איך שוין א מורא'דיגע פראבלעם, ווייל כולן נקבות, דעמאלס לא יאכלו, קען די עבדי צאן ברזל טאקע נישט עסן קיין תרומה. פארוואס? ווייל שמא ימצא עיבור זכר. ווייל אויב די עיבור וואס קומט דא אויס איז א זכר, קומט דאך אויס ואין לבנות במקום הבן כלום. די לעבעדיגע טאכטער, זי האט בכלל נישט קיין שייכות צו דעם עבד, ווייל די גאנצע ירושה גייט אריבער צום עיבור. און אויב אזוי קומט אויס, איז דארף ער זיך רעכענען מיטן עיבור, ווייל קען זיין ס'איז א זכר. און די גמרא גייט גלייך ווייטער וואס דו טראכסט יעצט פרעגט די גמרא ווייטער, די גמרא פרעגט מאי איריא שמא ימצא עובר זכר, וואס האסטו מורא אז שמא ימצא עובר זכר, ערשטנס ס'איז דאך נאר א ווייטע חשש, מ'האט דאך געזאגט פאר אזעלכע ווייטע חששות קען איך איגנארירן, אבער מער ווי דאס, תיפוק ליה דנקבה נמי פסלה, איך האב נאך א שטיקל א פראבלעם, ווייל לאמיר זאגן טאקע ס'איז דא א טאכטער, און די עובר גייט אויכעט זיין א מיידל, אבער אויב די עובר אליינס גייט אויכעט זיין א מיידל, פשט איז אז ס'איז נאר דא מיידלעך דא, באקומט דאך די עובר ווייטער א חלק אין דעם עבד, און אויב אזוי ווייטער א עובר דאך א פראבלעם פאר עבד. און אויב אזוי ממה נפשך, אויב ס'איז א זכר, האסטו א פראבלעם, ווייל ער באקומט די גאנצע ירושה, איז דאס א נקבה, שערט זי די ירושה מיט די אנדערע שוועסטער. און אויב אזוי לכאורה ווי אין אזא סארט פאל זאל מען קענען עסן תרומה. און אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע חדא ועוד קאמר, אין הכי נמי דאס איז טאקע וואס רבי שמעון בן יוחאי מיינט צו זאגן, זאלסטו וויסן, ערשטנס חדא דנקבה נמי פסלה, דאס הייסט ס'איז דאך דא א פופציג פראצענט chance אז די עובר זאל זיין א מיידל, היות די איין שוועסטער מיט יעצט די עובר מיידל דארפן זיך שערן די ירושה, פשט איז דאך דא א עובר וואס האט א חלק אין דעם עבד, און אויב אזוי אוודאי קען די עבד נישט גיין עסן תרומה. ווייל די עובר מאכט מיר א פראבלעם. און אויב וועסטו מיר זאגן ס'איז א זכר ועוד שמא ימצא עובר זכר. קומט דאך אויס ואין לבנות במקום הבן כלום. קומט דאך אויס אז די גאנצע עבד באלאנגט נאר צום עובר, אז ס'באלאנגט נאר צום עובר, איז אויב אזוי אוודאי קען ער גארנישט עסן. און אויב אזוי פארשטיי איך יעצט זייער גוט וואס שיטת רבי שמעון בן יוחאי איז. ער קומט מיר מחלק זיין ווער איז די לעבעדיגע קינד. אז ס'איז א זכר די לעבעדיגע קינד, קענסטו איגנארירן דעם עובר. אז ס'איז א נקבה די לעבעדיגע קינד, ממה נפשך האב איך א פראבלעם, סיי צו ס'איז נאך א מיידל, סיי צו זיין א יונגל, און פון דעם זאלסטו וויסן, בין איך יעצט מחלק, ווען ער האט איבערגעלאזט קינדער וואס זענען יונגלעך, געזונטהייט קען די עבדי צאן ברזל עסן תרומה, ווען ער האט איבערגעלאזט מיידלעך, דעמאלס האט ער א פראבלעם, און אוודאי די עבדי צאן ברזל קען נישט עסן קיין תרומה. נאר די גמרא חזר'ט איבער, די גמרא פרעגט, זכרים יאכלו, וואס? דו זאגסט מיר אבער מיט אזא פשטות, אויב ס'איז זכרים, דעמאלס יא, מ'קען עס עסן. איי איז דא א עובר? יא, אבער די עובר נישט קענען איז דאך א חשש, ווייטער חשש. פרעגט די גמרא אבער ניט, אבער והא איכא עובר, איז דאך דא למעשה די עובר דא. אויף דעם זאגט די גמרא, יא, ביסט גערעכט טאקע, אבער קסבר, אין חוששין למיעוטא, בין נישט חושש פאר דעם מיעוט, און היות די גאנצע זכר איז א מיעוט, ווייל אויב ס'איז א מיידל קען איך דאך סתם איגנארירן די מיידל, אויב זאלסטו וויסן, דאס איז די שיטה פון רבי שמעון בן יוחאי, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן איך בין מחלק וועלכע סארט קינד לעבט יעצט, אז ס'איז א יונגל קען איך איגנארירן דעם עובר, אז ס'איז א מיידל דעמאלטס קען איך נישט איגנארירן די עובר. די גמרא זאגט זאלסטו וויסן ואיבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א מהלך, דו ווייסט אז דו ווילסט פארשטיין וואס איז די שיטה פון רבי שמעון בן יוחאי, זייער פשוט, ואיבעית אימא לעולם קסבר חוששין למיעוטא, באמת קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן ביסט יא חושש למיעוטא, נאר וואס דעבדינן ליה תקנתא, מען קען דאך נעמען די ירושה און גיין אויסטיילן צווישן די יונגלעך און זאגן קוקטס אהער, מיר אלע גייען דא יורש זיין including די עובר. דעם עובר וועט מען מאכן זיכער אז דאס ער באקומט עפעס א נכס, די עבדים גייט נישט צו די עובר. אויב די עבד גייט נישט צו די עובר, אויב אזוי געזונטהייט, דעמאלס ס'באלאנגט נאר צו די לעבעדיגע, אויב אזוי זיי קענען עסן תרומה, קען זיי דאס געבן אויכעט פאר דעם עבד. ווי זעה איך אזא מושג אז איך קען גיין אויסטיילן א ירושה? זאגט די גמרא כרב נחמן אמר שמואל, דאמר רב נחמן אמר שמואל, יתומים שבאו לחלוק בנכסי אביהם, איז בית דין מעמידין להם אפוטרופוס, בית דין קען אויסשטעלן א אפוטרופוס, ובורר להם חלק יפה, מען זאגט דאס איז דיין חלק, דאס איז דיין חלק, און הגדילו יכולין למחות, דיין ביסט יעצט א שמועס טאקע, קען זיך שפעטער מוחה זיין, מען איז נישט צופרידן דערמיט, ווייל רב נחמן דידיה האט פריער געווען, רב נחמן זאגט בשם שמואל, יעצט זאגט רב נחמן בשם זיין אייגענע נאמען, אז הגדילו אין יכולין למחות, און קען נישט חוזר זיין. דאס הייסט די ירושה וואס מען האט דא אויסגעטיילט איז א גוטע ירושה, ווייל דאם כן מה כח בית דין יפה. ווייל למעשה אויב אזוי, דו גייסט די זאך וואס בית דין האט אויסגעטיילט, יעצט גייסטו אלעס צוריק אויסמאכן, ס'מאכט שוואך דעם כח פון בית דין. אבער על כל פנים זעה איך דא ס'דא א מושג וואס איך קען גיין אויסטיילן ירושה, און אויב אזוי קען איך טון די זעלבע זאך דא אויכעט. לאמיר נאכאמאל קלאר מאכן די מעשה דא. איך האב דא די בת ישראל זי האט חתונה געהאט צו א כהן, זיי האבן קינדער צוזאמען, זאגט מיר רבי שמעון יוחאי, איין מינוט לאמיר קוקן ווער די קינדער זענען, אז ס'איז יונגלעך, געזונטערהייט קען דער עבד יעצט גיין און עס זאלסטו וויסן מ'קען אים געבן תרומה צו עסן, איי ס'איז דא א עובר, זאג איך דיר ניין ניין ס'איז נישט דא קיין עובר, די עובר האט נישט קיין חלק אין דעם עבד, דו ווייסט פארוואס? ווייל די מינוט וואס איך גיי יעצט אויסטיילן די ירושה, זאג איך כאילו פאר די עובר, דו גייסט נישט האבן קיין חלק אין דעם עבד, אנדערע זאכן יא, אבער נישט אין דעם עבד, דעם חלק גייט מען דיר נישט געבן. און אויב אזוי קומט אויס, די עובר וואס ליגט דא אינעווייניג, אז ס'איז א זכר, זאגט מען אים, נישט א חלק אינעם עבד, אז ס'איז א נקבה, באקומט זי anyways גארנישט. און אויב אזוי זאלסטו וויסן בין איך יעצט אינגאנצן מסודר. מה שאין כן אויב לאמיר זאגן די קינד וואס לעבט איז א מיידל, קומט דאך אויס אז די מיידל, זי גייט זיך יעצט אויסטיילן א ירושה, וואס מען זאגט אבער פאר די עובר דו גייסט נישט באקומען. אבער איין מינוט ס'קען דאך זיין די קינד, די עובר, דאס איז א זכר און ער באקומט די גאנצע ירושה, און פאר דעם מאך איך דא א מורא'דיגע חילוק, אז ס'איז א יונגל וואס לעבט, זאג איך okay, איך ווייס דא דא נאך א יונגל potentially וואס קען אויכעט ירש'נען, אבער איך צוטייל מיך די ירושה יעצט אויף אזא אופן וואס די עובר האט נישט קיין חלק אינעם עבד. אויב אבער דער וואס לעבט איז א מיידל, קען דאך יעצט זיין אויב ס'איז דא נאך א מיידל וואלט איך קען טאקע אויסטיילן די ירושה, אבער היות קען דאך זיין ס'איז דא דא א יונגל און חיישינן למעוטי, קומט דאך אויס אז די קינד קען זיין באקומט די גאנצע ירושה און די מיידל וואס לעבט באקומט גארנישט, קען איך נישט אנהייבן צו טיילן קיין ירושות. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ביי א יונגל קען די עבד עסן, ביי א מיידל קען די עבדי צאן ברזל נישט גיין עסן. אויף דעם קלערט די גמרא, לימא דרב נחמן תנאי היא, אפשר דאס וואס רב נחמן זאגט מיר דא כאילו כ'קען אויסטיילן א ירושה, sounds like ס'איז א מחלוקת תנאים. פארוואס? ווייל אויב אזוי לכאורה, אויב גיי איך אויסטיילן די ירושה, וואלט מיר יעדער איינער געדארפט זאגן, אה מ'האט אויסגעטיילט די ירושה, און וואס איך האב דא א לעבעדיגע זון, איז אוודאי דעמאלטס קען איך גיין זאגן okay, די עובר האט נישט קיין חלק אין דעם, און אויב אזוי געזונטערהייט, קען איך יעצט געבן פאר'ן עבד צו עסן תרומה. יעצט למעשה רבי יוסי איז נישט אויפגעקומען מיט דעם פאטענט, רבי יוסי זאגט מיר זאלסטו וויסן ס'גייט מיר נישט אן, א זון לעבט, א טאכטער לעבט, די עבד קען קיינמאל נישט עסן קיין תרומה ביז ווילאנג די עובר ווערט נישט געבוירן, פארוואס קומט נישט אויף מיט די עצה, לאמיר גיין צוטיילן די ירושה, אלא מאי האט נישט געהאלטן דערפון, איז וואס, איז דאס טאקע א מחלוקת תנאים? אויף דעם זאגט די גמרא לא, דכולי עלמא אית להו דרב נחמן, יעדער איינער האלט באמת פון רב נחמן, והכא בחוששין למעוטי קמיפלגי, זייער מחלוקת איז טאקע געווען אין א פאל צו חוששין למעוטי צו נישט. דאס הייסט, די פאטענט וואס רבי שמעון יוחאי האט מיר געוואלט מאכן, אה, חוששין למעוטי, און די זכר זאל זיין נאך א זכר, דאס די עובר זאל אויך זיין א זכר, דאס איז דאך נאר א מיעוט, און פארדעם זאלסטו וויסן, זאגט מיר רבי שמעון יוחאי, okay, קענסט איגנארירן דעם מיעוט. מה שאין כן רבי יוסי האט געזאגט, ניין, מען קען נישט איגנארירן דעם מיעוט. אבער ס'איז אמת טאקע, אויב גיי איך מיט א פאטענט וואס גייט אויסטיילן די ירושה, איז אוודאי וועט יעדער איינער טאקע מסכים זיין אז ס'איז דא א יונגל וואס לעבט, און יעצט האב איך גענומען די ירושה און איך גיי עס אויסטיילן זאגן די עובר דו גייסט נישט באקומען א חלק אינעם עבד, איז אוודאי געזונטערהייט קען מען טון אזא סארט שטיקל, נאר דא רעדט מען נישט אין אזא סארט פאל, די שאלה איז דא געווען צו חוששין למעוטי צו נישט, און אויף דעם קריגט זיך טאקע רבי שמעון בן יוחאי מיט רבי יוסי, רבי יוסי זאגט יא איך בין חושש למעוטי, און פאר דעם צו גיין זאגן עס איז נאר שוואך פראצענט אז ס'איז אויך נאכאמאל א זכר, דאס קען איך נישט זאגן, מה שאין כן רבי שמעון בן יוחאי געהאלטן ניין מ'קען עס יא טון, און פאר דעם בין איך יעצט מסודר לגבי דעם חלק, און טאקע וואס ר' נחמן זאגט, באמת איז דאס נישט קיין מחלוקת. יעצט לאמיר גיין צו די שיטה וואס מ'האט פריער איגנארירט, דער רבי ישמעאל בר רבי יוסי אומר, ער האט געזאגט משום אביו, זאלסטו וויסן אזוי, הבת מאכלת, הבן אינו מאכיל. דאס הייסט אויב די לעבעדיגע קינד איז א טאכטער, יא, דאס העלפט פארן עבד. אויב ס'איז א זון, ניין, דאס העלפט גארנישט פארן עבד און כ'דארף זיך רעכענען מיטן עובר. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי שנא בן דלא מאכיל, פארוואס ווען די לעבעדיגע קינד איז א זון, איז אויב אזוי די עובר דארף איך זיך רעכענען מיט, משום חלקו של עובר, פארשטייט זיך ווייל איך האב דא א פראבלעם מיטן עובר, ער איז דאך אויך א יורש, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, דארף איך זיך רעכענען מיט אים. און וואס איז די חילוק ווען בת נמי לא תאכל, לא תאכיל, ווען איך האב דא א מיידל, וואס טוישט זיך יעצט, למעשה איך האב דא א עובר, און אויב אזוי מפני חלקו של עובר זאל איך זאגן פארן עבד צאן ברזל, I'm sorry דו דארפסט ווארטן ביז די קינד איז געבוירן געווארן. אמר אביי זאגט אביי, ניין, דו מוזט פארשטיין, ער האט אנדערש פארשטאנען די גאנצע מעשה דא. ער האט פארשטאנען הכא בנכסים מועטים עסקינן. מען רעדט דא אין א פאל וואס דו האסט ווייניג נכסים. דאס הייסט דא רעדט מען פון א גאר ארעמע משפחה. די הלכה איז ווען איך האב א ארעמע משפחה, די ירושה גייט באמת טאקע צו די יונגלעך, נאר זיי דארפן עס איבערגעבן צו די מיידלעך. ווייל א יונגל קען זיך אן עצה געבן קען גיין קלאפן ביי די טירן, גיין שנארן געלט. פאר א מיידל קען מען דאס נישט טון. און מ'האבן גוזר געווען זאלסטו וויסן די ירושה גייט אריבער צו די טאכטער. און אויב אזוי קומט אויס אזוי, וכגון דאיכא בן בהדי בת, און אויף דעם זאגט ער קוק אהער, ביסט גערעכט טאקע, אויב ס'איז נאר דא א יונגל, ס'איז נאר דא א מיידל ביסטו טאקע גערעכט, איך האב דא א עובר און איך דארף זיך רעכענען מיטן עובר, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, ס'וועט גארנישט העלפן די עבדי צאן ברזל, למעשה דו האסט א בעלות, די עובר האט א שטיקל בעלות אויף דיך, און פון דעם זאלסטו וויסן ער קען נישט עסן קיין תרומה. דא רעדט מען אבער אין א פאל וואס ער געמיינט צו זאגן איז אז ס'איז דא צוויי קינדער, דער כהן מיט זיין פרוי זיי האבן איבערגעלאזט א אינגל מיט א מיידל, און אויך אוודאי זי איז טראגעדיג. יעצט די שאלה איז קען איך איגנארירן דעם baby, דעם עובר וואס דא אינעווייניג צו נישט? און אויף דעם זאגט מען יא, אין אזא פאל קען איך יעצט איגנארירן, פארוואס? ווייל ער איז מסביר און ער זאגט אזוי, ממה נפשך, אי האי דמעברא בן הוא, אויב לאמיר זאגן די קינד וואס זי ווארט אויף איז טאקע א זון, אבער היות ס'איז דא דא ווייניג נכסים, קומט דאך אויס, די אינגל וואס לעבט מיטן עובר וואס איז א יונגל, זיי ביידע ירש'נען די גאנצע נכסים. נאר היות ס'איז דא נכסים מועטים, קומט דאך אויס, געבט מען יעצט אלס מתנה כאילו מ'נעמט ארויס די נכסים פון די יונגלעך, און מ'געבט עס אריבער צו די מיידל. און אויב אזוי קומט דאך אויס, לא עדיף מהאי דקאי, קומט דאך אויס אז סיי דער וואס לעבט, סיי דער עובר וואס נאכנישט לעבט אבער ס'איז א זכר, דארף אוועקגעבן דעם עבד און געבט עס איבער פאר די טאכטער. און אויב אזוי די איינציגסטע בעלות אין דעם עבד איז נאר די טאכטער. נו זי לעבט דאך, זי מעג עסן תרומה, קען זי אויך מאכיל זיין פאר'ן עבד. און אי בת היא, אויב וועסטו אבער האסטו מורא אז וואס? אז די קינד וואס די עובר וואס לעבט, די עובר, sorry די עובר וואס גייט דא קומען איז א טאכטער, קומט דאך אויס אבער, איין מינוט, מען רעדט פון ווייניגער נכסים, so בעכט די יורש איז די זון, נאר די זון גייט עס איבערגעבן צו די שוועסטער וואס לעבט, plus צו די עובר וואס איז אויך א נקבה, איז אבער אמאי אכלה, פארוואס האסטו יעצט א צד צו זאגן אז די עובר זאל באקומען ווייל זי איז א מיידל און מיידלעך באקומען די ירושה אין א פאל וואס דא ווייניג נכסים, אויף דעם זאלסטו וויסן בתקנתא דרבנן, די גאנצע זאך איז דאך נאר א תקנת דרבנן, כמה דלא נפק לאויר עולם לא תקינו רבנן, רבנן געמאכט א שפעציעלע גזירה, ווער באקומט נכסים אין א פאל וואס דא ווייניגער נכסים, דאס איז נאר א לעבעדיגע שוועסטער, די עובר שוועסטער גייט גארנישט באקומען, און אויב אזוי קומט דאך אויס אז די עובר האט נישט קיין שייכות אין דעם עבד, און אויב אזוי ממה נפשך האט די עבד נישט קיין חלק אין דעם עבד, אויב אזוי קומט דאך אויס, זאלסטו וויסן די עבד באלאנגט נאר צו א לעבעדיגע מענטש, אז ס'באלאנגט נאר צו די לעבעדיגע אויב אזוי געזונטערהייט קענסטו גיין עסן תרומה. אויף דעם קלוגט די גמרא, די גמרא conclude עס, די גמרא זאגט במאי אוקימתא, דאס הייסט וואס זעצט יעצט איין די גאנצע שטיקל בנכסים מועטים, אין א פאל וואס איז דא נכסים מועטים, און יעצט האבן מיר דאך געשמועסט, היות דער זון, און לאמיר זאגן ס'איז דא א עובר זכר מוזן עס אלעס איבערגעבן פאר די טאכטער, פאר די שוועסטער וואס לעבט, נו, באלאנגט זי דאך צו א לעבעדיגע שוועסטער, איז אויב אזוי ווייטער קען דער עבד עסן תרומה. און אויב האסטו מורא די עובר זאל זיין א מיידל, אויב אזוי די גזירה איז דאך נאר געווען אז פאר לעבעדיגע באקומט מען ביי נכסים מועטים, די עובר באקומט נישט קיין חלק פון נכסים מועטים. און אויב אזוי האסטו געוואלט זאגן יעצט ביסטו מסודר און דו פארשטייסט יעצט וואס רבי ישמעאל ברבי יוסי זאגט אונז, אבער דאס איז אלעס געבויט אויף דעם וואס איך האב דיר געזאגט אז ס'נאר דא נכסים מועטים. אימא סיפא, לאמיר זען צו דאס קלאפט מיט די סיפא. ווייל אין די סיפא זאגט אונז רבי שמעון בן יוחאי, שמא ימצא העובר זכר, ואין לבנות במקום בן כלום. ער האט דארטן געזאגט זאלסטו וויסן, מ'רעדט דארטן א פאל וואס ער זאגט זאלסטו וויסן, שמא ימצא העובר זכר, ער האט מורא געהאט אז אפשר וועט זיין אז טאמער איך האב דא א שוועסטער וואס האט איבערגעלעבט, א שוועסטער וואס לעבט, און די די זכ די עובר וועט זיין א זכר, קומט דאך אויס ואין לבנות במקום במקום בן כלום, קומט דאך אויס אז די טאכטער זי האט בכלל נישט קיין שייכות אין ירושה ווייל אלעס גייט דאך צום זון. אבער דאס קען דאך נישט זיין לפי דעם וואס מען האט יעצט געזאגט. אויב זעצט מען איין יעצט אז די ברייתא רעדט אין א פאל וואס נאר די נכסים מועטים, איז אדרבה נכסים מועטים דבנות נינהו, באלאנגט דאך אלעס צו די בנות. און אויב אזוי קומט אויס אזוי, אז דו וועסט מיר זאגן מען רעדט דא אין א פאל פון נכסים מועטים, כדי צו קענען פארענטפערן רבי ישמעאל ברבי יוסי, לכאורה וועסטו דאס מוזן אויך אריבער נעמען צו רבי שמעון בן יוחאי, און אויב אזוי ביי די וואס זאגט מען דא רבי שמעון בן יוחאי? ווען איך האב דא א לעבעדיגע טאכטער, און טאקע זי וואלט געדארפט באקומען דעם עבד, אבער ס'איז דאך דא א עובר, וואס די עובר קען זיין א זכר, וואס באמת די עבד גייט יעצט אריבער צום זכר. ניין, אויב מ'רעדט פון נכסים מועטים, באקומט די זכר גארנישט, אלעס גייט גלייך צו די שוועסטער. אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, מוז מען זאגן אז סיפא אתאן לנכסים מרובים, מוז מען טאקע גיין מחלק זיין, רבי ישמעאל ברבי יוסי רעדט אין א פאל וואס נאר די נכסים מועטים, און רבי שמעון בן יוחאי רעדט אין א פאל וואס ס'איז טאקע דא מער נכסים. okay. דאס איז יעצט לכאורה א גוטן תירוץ. נאר די גמרא פרעגט, ונכסים מועטים דבנות נינהו, איז דאס טאקע אמת אז נכסים מועטים גייען טאקע אלעס אריבער צו די שוועסטערס, און פאר דעם די סיי די זכר וואס לעבט, אדער סיי די עובר וואס איז א זכר, האט בכלל נישט קיין שייכות אין דעם, זאגט די גמרא ס'איז בכלל נישט אמת, והאמר רב אסי אמר רבי יוחנן, יתומים שקדמו ומכרו בנכסים מועטים, יתומים די זכרים זענען געלאפן זיי האבן פארקויפט דא זאכן, איז מה שמכרו מכרו. ווייל די בעלות, די actual בעלות באלאנגט צו זיי די זכרים. ביסט גערעכט טאקע די פרוי די נקבה זי האט א זכות אין דעם, די געלט קען זי ארויס נעמען פון דעם זי קען זיך support ן דורך דעם, דאס איז אלעס אמת, אבער די actual קרקע באלאנגט צו די זכרים ווייל זיי זענען די יורשים, און פון דעם זעסטו מה שמכרו מכרו. און אויב אזוי אז די עבד באלאנגט באמת במציאות באלאנגט עס צום זכר, האסטו א פראבלעם ווייל דו האסט דא אפשר א קינד וואס איז נאכנישט געבוירן וואס קען זיין א זכר און ער האט א שייכות אין דעם. און אויב אזוי העלפט עס גארנישט פאר די גאנצע שטיקל תורה וואס מ'האט יעצט אפגעמאכט. און פאר דעם זאגט די גמרא ואלא מאי בת דקתני, ווייסט וואס לאמיר צוריק אנהייבן פון פריש. וואס אונז האמיר דא געלערנט זאלסטו וויסן, אז רבי ישמעאל בר רבי יוסי קומט אונז זאגן, זאלסטו וויסן, ס'גייט כאילו, ווען ס'איז דא א בת, העלפט עס פאר די עבד, ווען ס'איז דא א בן, האסט אינגאנצן פאלש פארשטאנען. וואס ער מיינט צו זאגן איז, ואלא מאי בת דקתני, מיינט ער צו זאגן אימא. ער מיינט צו זאגן זאלסטו וויסן, ווען די מאמע, דאס הייסט די אשת כהן, ווען זי קען עסן, דעמאלס קען טאקע זיין אז די next אז אירע עבדים קענען אויכעט עסן. מה שאין כן ווען זי קען נישט, קענען אירע עבדים אויכעט נישט, און פאר דעם לאמיר יעצט אנקוקן די משנה, רבי ישמעאל ברבי יוסי אומר, משום אביו, אז האם מאכלת, כאילו די מאמע ווען זי די פרוי פונעם כהן זי קען עסן קען זי מאכיל זיין פאר אירע עבדים, און אויב עס איז הבן אינו מאכיל, אבער אויב לאמיר זאגן די בן קען נישט עסן, פארוואס ווייל ס'איז דא דא א עובר, ווייל ס'איז דא אזא איינער וואס שטערט, אויב איז אוודאי קען ער נישט גיין מאכיל זיין פארן צאן ברזל. און אויב אזוי קומט אויס באמת האלט ער די זעלבע זאך ווי שיטת רבי יוסי. און פאר דעם פרעגט די גמרא אי הכי היינו רבי יוסי, נו, איז לכאו' דאס ממש שיטת רבי יוסי. און דעם זאגט די גמרא יא ביסט גערעכט טאקע, כולה רבי ישמעאל ברבי יוסי קתני לה, באמת טאקע די גאנצע ברייתא, דאס הייסט די גאנצע ערשטע שטיקל, איז טאקע אלעס רבי יוסי, נאר רבי ישמעאל זאגט זאלסטו וויסן, דאס האט מיין טאטע געהאלטן, עס איז געטיילט אין צו צוויי, און פון דעם לאמיר דאס צוזאמשטעלן יעצט. רבי יוסי רעדט אין א פאל, און באמת רבי ישמעאל ברבי יוסי אויך, און ער זאגט אונז אזוי, זאלסטו וויסן די בת ישראל, זי האט חתונה געהאט צו א כהן, זיי האבן געהאט קינדער, לאמיר אויסרעכענען וועלכע סארט קינדער, אז ס'איז געווען א יונגל, איז אוודאי זי קען עסן תרומה, אירע עבדים קענען עסן תרומה, אבער די עבדי צאן ברזל קען נישט עסן תרומה, פארוואס? ווייל ס'איז דא א יונגל דא. איי ער איז דאך די יורש? ניין, ס'איז דא דא א עובר וואס גייט דא באלד אויך די יורש, הייסט די עובר האט אויך א חלק אין דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן עבדי צאן ברזל קען נישט עסן. זעלבע זאך אז איך האב דא א טאכטער, די פרוי די מאמע זי קען עסן, אירע עבדים קענען עסן, עבדי צאן ברזל קען נישט, ווייל למעשה האב איך דא א עובר וואס האט א חלק אין דעם. און אויף דעם זאגט מיר זאלסט אבער וויסן, אין הכי נמי מיין טאטע האט נאר גערעדט לגבי די עבדי צאן ברזל, וויל איך דיר צולייגן נאך איין פרט וואס מיט די פרוי אליינס, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן זי קען יא עסן, פארוואס קען זי עסן, היות ס'איז דא דא א קינד, און פאר דעם זאגט ער, לאמיר נאכאמאל איבערלערנען די לשון יעצט, רבי ישמעאל ברבי יוסי אומר משום אביו, כאילו די חלק וואס די טאטע האט נישט גערעדט איז אז האם מאכלת, אז די אם זי קען געבן צו עסן פאר אירע עבדים, ווייל היות ס'איז דא דא א קינד, פאר איר גייט נישט אן אז ס'איז דא דא א עובר, ווייל זי עסט נישט מכח דעם עובר, זי עסט מכח ס'איז דא דא א קינד. און פאר דעם זאלסטו וויסן, מאכלת קען זי אויך געבן פאר אירע עבדים. מה שאין כן הבן אינו מאכיל, אז ס'איז נאר דא א קינד, און מיט דאס וואס יעצט גייען נוצן די עובר, ער מאכט מיר קאלע. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די צאן ברזל, די עבדים צאן ברזל, זיי קענען נישט עסן ווילאנג ס'איז דא א עובר, ווייל די עובר מאכט מיר דא פראבלעמען. מה שאין כן, דאס איז געווען אלעס רבי יוסי, שפעטער למעשה האסטו יעצט נאך א שיטה, רבי שמעון בן יוחאי זאגט ניין איך גיי מחלק זיין, אויב ס'איז דא א יונגל, דעמאלס זאלסטו וויסן, ס'איז okay דער עבד קען אויכעט עסן, פארוואס? ווי מ'האט פריער מסביר געווען, צוויי מהלכים, אדער ווייל מ'האט אויסגעטיילט, אדער ווייל מ'קען זאגן ס'איז נאר א מיעוט חשש, מה שאין כן אויב ס'איז נאר דא א טאכטער, אין אזא סארט פאל זאלסטו וויסן, דארף איך יא חושש זיין פונעם עובר, ווייל ממה נפשך האב איך א פראבלעם סיי צו דער עובר איז א זכר, סיי צו דער זכר איז א נקבה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דארף איך יעצט מחלק זיין ווער איז די קינד וואס לעבט, אז ס'איז א זכר, דעמאלס העלפט עס פאר די עבדי צאן ברזל, אז ס'איז א מיידל, דעמאלס העלפט עס נישט פאר די עבדי צאן ברזל.